Cars cristifideivels en Cristus. Avon paucs dis vein nus festivau Paschias, la pli gronda fiasta egl onn dalla baselgia. La baselgia festivescha quella gronda fiasta da Paschias buc mo in ni dus dis, mobein Paschias vegn festivau tschunconta dis ditg. Oz Ellas proximas jamnas tochen Tschuncheismas duei quei adina vegnir pli cunscient a nus. Il Diu, Jesus, ch'ei levaus da mort en veta ei damaneivel a tut quels che creien en el ed a quels che viven cun quella cardientscha. Mintgaton denton ei va grev a nus da crer ella levada da Jesus. Aschia udin nus era egl evangeli dad oz digl apiestel Tumaisch, Tumaisch il nuncartent. El leva e saveva buc crer che Jesus seigi levaus da mort en veta, senza ch'ei vegni dau ad el in clar mussament. Siu entelletg snegava ed el scheva: Na, quei dat ei buc. Entochen che ses egls e siu cor ein vegni aviarts da Jesus sez ed el ha mo saviu clamar plein legria: Miu Signur e miu Diu! O gie, sco ina fiasta da dumengi'alva per Tumaisch igl apiestel. El retscheiva ni experientscha Jesus persunalmein inaga. La dumengia suenter Paschias festivescha la baselgia la schinumnada Dumengi'alva, che fuorma el medem mument la finiziun dalla jamna da Paschias, che vegn era numnada octava da Paschias ni jamna alva. Duront la celebraziun dalla Gievgia Sontga havein nus tschentau schon quella damonda che Gründonnerstag, Gievgia Sontga, ha zatgei da far cun quel cun colur griun? Na. Lu la dumengia alva ha zatgei da far cun colur alv? Gie. Daco? Pertgei senumna ei dumengia alva? Siu num deriva d'in usit da pli baul. Aschia purtavan ella baselgia giuvna quels che vegnevan battegiai la notg da Paschias in'jamna ditg tochen tier quella dumengia da trer quel vestgiu alv da batten. Vestgiu alv, latin alba. Igl origin dalla dumengia alva fuva atgnamein l'emprema dumengia da cureisma, la sisavla dumengia avon Paschias. Quella dumengia entravan quels ch'eran annunziai per retscheiver il batten la notg da Paschias, pertgei fuva en quel temps la glieud carschida, Els entravan l'emprema ga cun lur vestgiu alv da batten en baselgia a Roma. Suenter il concil da Trient ei la dumengia suenter Paschias vegnida adina dapli tier la dumengia alva. Damai ch'il batten dils affons nievnaschi ei denter temps derasada, sederasada, ei quei usit dil batten e dall'emprema communiun communablamein svanius. Mo tuttina ei la relecziun spirtala dalla dumengia alva tiel batten restada, damai che l'emprema participaziun alla sontga communiun vala sco renovaziun dil batten e sco cunscienta integraziun ella cuminonza cristiana, han ins definiu gia el sedischavel tschentaner la dumengi'alva sco di da quei impurtont sacrament, l'emprema sontga communiun. Dapli il schenivavel tschentaner ei quei datum schizun vegnius definius entras ordinaziun episcopala sco datum fix dall'emprema sontga communiun. Quella tradiziun vala tochen oz, aschia che las biars pleivs catolics festiveschan l'emprema dumengia suenter la fiasta da Pascas sco Dumengi'alva. Quel num Dumengi'alva, per latin Domenica in albis, deriva da quels vestgius alvs tradiziunals ch'ils affons portan quei di ch'els retscheivan l'emprema sontga communiun. L'indicaziun Dumengi'alva va anavos silla muntada liturgica dalla colur alv e, che simbolisescha schubradad e innocenza. Quei di retscheivan ils affons l'emprema ga la sontga communiun cun dretga preparaziun, quei che vala en bia tradiziuns cristian sco in eveniment special ed impurtont ella veta d'in cristifideivel. Il vestgiu alv duei representar la castiadad e l'innocenza digl affon che vegn rinforzada tras quels sacraments. En entgins regiuns vegn la dumengia alva era numnada di dall'emprema sontga communiun ni fiasta dalla sontga communiun etc. Igl ei in impurtont di schibein pils affons che retscheivan la sontga communiun sco era per lur famiglias e per l'entira cuminonza. E perquei giavischein nus tuts affons da nossa pleiv e da nossa regiun sin il grond di dalla fiasta dall'emprema sontga communiun ina biala fiasta ed aschia ina buna entschatta cun Jesus, cun cardientscha e cun la sontga communiun. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus. Vus tuts ina biala dumengia alva, ina biala jamna vinavon.